Xojan awıl 30-dıń jolında, 17-kóshede, tórt tárepi qorshalanǵan, kotyolları tartılǵan, 4 sotıklı, tórt xanalı, ıqsham, eki etajlı úy satıladı. Remontlap alasız, eń baslısı, usınday átirapı, hámme jaǵı islengen úy bar. Bul úydiń kirip kele beris bólimi boladı. Birinshi etajı, kórip turǵanıńızday, beton plitalar menen bastırılǵan, keń, jaqsı bir ólshemdegi miymanxana, birinshi qabat ushın ulıwmalıq tazalıq buwını, usınday asxanası, shay iship awqatlanıp otırıw ornı boladı. Tóbede úsh bólmesi boladı. Sonday-aq, balkon bólimi de, qosımsha tazalıq buwını boladı. 520 million som, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen másele bolıp turıptı. Qatıp qalǵan bahası emes eken. 93 kodı menen 144 04 71 hám de 93 kodı menen 200-diń ózi 14 20 nomerine baylanısıwıńız kerek boladı. Xojan awıldan jaqsı bir ólshemde eki etajlı úy ya bolmasa bir etajlı jaqsı jer jaydı izlep júrgen doslarıńa, jaqınlarımızǵa jiberip qoyayıq. Sırtqı tárepi mine usınday, hámme tárepi qorshalanǵan, atızı boladı, sırtqı hájetxanası boladı. Ájayıp, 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 izin islep kete beresizler. Bizden uzaqlaspań, oylamaǵan usınıslar menen hár kúni video usınamız. Keyingisinde kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.